Naupangte Nipi ni, kum 2026. Cibai. A masa penin tuni Naupangte Nipi ni ahi tawh kitonin mun cih mual cih a om naupangte tengteng Division BCD, Lamka West Division sik le tangin Naupangte Nipi ni cibai a thakthakin ka hon buk ahi. Naupangte Nipi ni ci-a saptuam heutute in nipi hon sehsak uh hamphathuai i sa mahmah hi. Jesu Khrist in hon it mahmah naupangte, nu le pate khazak nuai-a nuamsa taka khuasa a, nek le tak, silh le ten amaute ziaka tasam a om lo a, siamsinna school hoih taktak amaute ziaka kai thei i hih ziakin kipahhuai i sa mahmah a, Pathian tung le nu le pate tungah kipahthu i gengen ding uh i bat ahih kei leh i mawhpuak ahi cih phawk ni. Naupangte Nipi ni ahi tawh kitonin ka hon gen nop ahih leh Efesa bung 6 cang 1 apan cang 3 sunga i muh bangin nu le pate zahtak ding, nu le pa zahtak a, a thu uh manga zuite Pathian in vualzawlna pia a, leitungah leng damsawtna pia hi ci i mu hi. Mihingte hi sawtpi dam a, hi le leng haksa taka hinkhua zang tampi leng om kha thei a, himah le Pathian thupiak zui-a nu le pate thu i man le sawtpi dam a, hinkhua nuam taka zangte hi ding hi cih ciamteh ni. Huaiziakin naupang thumang khamtheih guihtheih a kibual lo, thil cin hoih lo tia kibual het lo dih. Nu le pate thu man loh ziaka mi tamtak vakvai le lungkham bangbang tamtak om ahi cih phawk ni. Khamtheih khawng hi a, nuam taka i hinkhua zang ding i kisak le hi zenzen lo ahi. Lungkhamna le hinkhua a ning kitelna in hon tuam dia, hinkhua haksa taka zang ding i hi cih mangngilh loin phawk ni. Khamtheih le thil cin zongsak a hoih lo i neih leh tuate tawpsan ngeingei ding ahi. Hileh Pathian in vualzawlna muh theih le muh theih loh ah hon pia ngeingei ding ahi. Thil hoih lo hi a, nuamsa taka khuasa cih kuamah om ngei lo ahi. Pathian deih banga nu le pate thu man ding, i heutute, Sunday School a hon sinsaktute thu i man leh Pathian in a hon vualzawl dia, leitungah i damsung kumkhua sawt dia, nuam le kipak takin hinkhua i zang ngei ding hi. Naupangte mawhpuak ahih leh i nu le pate thu man ding, i heutute thu man ding, banah sanga lianzawte thu man ding ahi. Amaute thu i man leh mi lawhcing le ettontak, mite zahtak thamcing hi ding hi. Khuavela mi lawhcing i cihte nu le pate thumangte ahi uh a, huaiziakin naupangten lawhcin i ut leh amaute thu manga, Sunday School a i heutute ahih kei leh hon sinsaktute thu i man ding ahi. Hileh Pathian in hon vualzawl dia, siam i sinna kong tuamtuamah lawhcinna thupi tak hon pia ding ahi cih i gen nuam ahi. Nu le pate sulunggim le lungkhamsaktu hi lo a, amaute kipaksaktu hi i gige tup pen in nei ni. I thugen zawh nadingin i gen nop om lai ahih leh, a ithuai le hawmthawhhuai mahmah a naupangte, Pathian i mu thei kei a, himah le i leitung Pathian dinga muh theih Pathian in hon piak i nu le pate ahi cih phawk a, amaute zahtak a, a thu thu a om dingin ka hon vaikhak ahi. Topan naupangte khalam le salama na taksapte uh hon pia ciat hen la, nu le pate thu mang, Khrist a dia ginom le nungzui muanhuaite hong hi thei ciat dingin tuni naupangte Nipi ni ahi tawh kitonin deihsakna liantak ka hon khak hi. Ka kipak e, naupangte Nipi ni zat nuam ciat ni.